ha it der al earder oer hân. Drûch, kurkdrûch. Nei in drûge winter, nei in drûge maartmoanne en oant no ta ek in drûge april. En de swiere buien dy binne yn it suden fan Europa. En dy kinne ús kant wol wat opkomme, mar dy sille it tink ik net rêde. En dat soe wolris betsjutte kinne oant en mei Keninginnedei, oant en mei takom wykein gewoan drûch en waarm simmerwaar. De ferwachting. Jûn en fannacht, ja, in bytsje bewolking, mar toch ek flink opklearjend waar en de temperatueren sa'n njoggen oant 12 graden, myld foar dizze tiid fan it jier. En de wyn út it easten oant súdeasten wei swak of matich. En dan sette we troch nei moarn. Moarn wurdt in dei mei sinne, ek wol in bytsje bewolking en noch altiten dy simmertemperatuer, 22 oant 24 of 25 graden, de hegere temperatueren yn it suden en it súdoasten fan ús provinsje en yn it oasten. En dan de wyn, matich, ja, út it oasten oant oant noardoasten, oant súdoasten, sis mar út oastlike rjochtingen wei en dy matige wyn foaral yn it kustgebiet. En dan moatte we foarútsjen nei dat lange peaskewykein. Goede Freed, waarmte, 24 graden, sneon en peaskesnein 23 graden, folop sinne dizze dagen. En foar de wettersporters, der komt in matige oant frij krêftige wyn te stean. Earst út it oasten oant noardoasten en dy giet letter yn it wykein wat mear nei it noarden ta, foaral op peaskemoandei, want dy nim ik dan ek noch mar even mei, dan kin it sa'n 21, 22 graden wurde. Mar dat binne noch altiten simmertemperatueren en we moatte moarn mar wer even yn it simmerwaar sjen.